Hello, muntina um sopi u le naote ho, nabonchauvin hiche channel a hin kahin lemkit uve. Chule nabonchauvin kumthah chibai jong kahin peuve. Tunin movie nomtah The Silence kiti hi explain in bol kit tau hite. Tun seitam talouvin athusim chu hin pan tau hite. A film hung kipat pat hin research team khat hi ahung kimun, amaho hin songko gimnei tah khat agalut uve. Hiche songko chu feet 1000 noi lama um ahin, athim chet jengin agimnei lheh jenge. Amanin jong songko chu aphet vang lhonin, khaova kijot lha lhon tan ahile, chomkhat jouvin husa gimnei tahtah, gancha hangin mi angih tobang ho khu ahung kijan. Chuin gamleng bah tobang len tahtah ho chu ahonpin tamtah chu ahung lengdoh uve. Chuin hiche bah ho chun hiche lai songko sunga kikhai lha teni chu attack abol uvin, hitichun athat soh kei uvin, ana chai soh kei uvin, hiche jou chun hiche bah jong chu leiset a chun ahung lengdoh soh kei tauve. Hiche jou chun a scene chu ahung kikat in, numei chapang Ellie kiti nu chu ahung kimui. Ama hi akol ngong ahin, hijeh chun akom avela um aloi ho chule mi ho chun anoise lheh jeng uve. Ellie hi akol ngon jeh chun a-inkote chun action a chun akihou jiuvin, chule a-inkote ho chun action in Ellie chu ahoupi jiuve. Hitichun amaho inko jong hiche jan chun kipah tah in an ane khom uvin anui jahjah jeng uve. Hiche pettah chun TV news a chun hiche bah ho chu US gam a chun ahung lenglut uvin, chule mi tamtah jong athat in muntin gamtin aboi gam tai tin news a chun ahung kisei e. TV news a chun kihuhdoh ding dan ho jong chu live a chun ahung kivetsah in, mi jouse chu a-in muna thipchan a um ding, chule husa kiti hi aginsah lou ding ahi. Ajeh chu hiche gancha bah ho chu aging langlang adel jiu ahi. Ahinlah khovang chu amu thei pouvin, hitia chu aging langlang chu attack abol jiu ahi. Hijeh a chu koima in husa kiti mongmong chu asuhpoh lou ding ahi. Hitobang thusoh ajah jah u chun amaho jong chu alungdong jeng tauve. Ellie chun a-inkote koma chun city lah hi noise pollution ahat jeh chun sochatna vang hi hahsa lheh ding ahi. Hijeh a chu munthip lah thinglhang lang chea aphai lou ham tin asei tan ahi. Hitichun amaho jong ahung kihouto uvin Saikul lang jon dingin ahung kigongdoh tauve. Apa loipa Glenn kitipa jong chu ajaovin, ama chun pistol khat chu kivenna dingin ahin kipoh in, chule agari uva chun ahung kitoldoh tauve. Lampia thao ahetpa kah lah uva chun, auichau chun mi phalou khat, meipum choi khat chu ahap hap jengin, hichepa chun hichete inkote chu gari lah apeh ding tin thel a chun adoi in threaten abol e. Ahinlah hiche pettah chun Glenn kitipa chun ahin kap in, hichepa chu akap lhu in, chule hilai mun a chun adalha tauve. Hitichun kho jong ahung vah tan, lampia chun traffic ajam den jengin, a-oh den tauve. Glenn chun khat ho koma chun, hitia hi lampi kihon inga uva ahile, ilhunna diu, ilhun lou diu ahitai. Hijeh chun shortcut langa, gamla langa konin che taute tin asei e. Hitichun Ellie pa jong chu ahung nomin, hitichun gamla lang chu ahin jon tauve. Lamkah chun sakhi honpi khat hi ahung lhaidoh uvin, Glenn chun atah kha ti phat chun apeldoh nai le lamlhang langa chun aleng lhan, agari toh ama toh akilih suh peh jengin, athal langa chun gari chu agalum den tai. Glenn chu akeng a-oh den in ahung kitholdoh thei tapon, Ellie pa chun huhdoh tei ding ati vang chun alona jeh ahechom tapoi. Chun Glenn chun, nei dalha jeng uvin, bah ho chu hung lhung pai ding ahitai atin ahile, Ellie pan jong, anom nom in, mi kahin pui ding, kahung huhdoh thotho ding ahi tin, amaho family jong chu gari a chun alut tauve. Hiche pettah chun bah ho chu ahung leng pan uvin, agari jong start thei talouvin, chule auichau chun bah ho chu ahap hap jeh chun, hiche bah ho chun hiche gari chu attack ahin bol uvin, aina ho chu ahin khut keh deh deh jeng uve. Alangkhat na Glenn chun ahet phat chun, aman jong thel ahin kila den, thel chu ahin kap ging tan, bah ho chu ama langa ahung dinga chun thel chu akap tan ahile, bah ho jong chu Glenn umna langa chun aleng uvin, Glenn chu attack agabol uvin, Glenn in jong ameichang kichai gei chun bah ho chu akap lih in, ajo jo nan bah hon ama jong chu attack abol uvin, athat tauve. Alangkhat na bah ho chu aum tapon ahinlah auichau chu aham ham jeh chun Ellie pan jong, uicha jeh a ithi sang uvin atin auichau chu itsa san gari a konin alhadoh tauvin ahi. Ellie jong chun auicha chu a-it lheh jengin, ahaka lheh jengin, ahinlah amaho dinga sochatna ahi jeh chun ima asei thei tapoi. Hitichun amaho jong gari sunga chun action in akihou tho uvin, amaho dinga chun aboi pon ahi. Ajeh chu amaho inko uva chu Ellie jeh a chu action ma bou ana kihou hou jeng jiu ahiuve. Hitichun amaho jong hiche laiya kon chun kengin ahung kitoldoh uvin, gamla lang chu ol ol in ahung tauve. Hitia kenga lamsaopi ahin jot jou chun, ana ana in janin, gala kon chu in khat chu ahin mu tauve. Amaho jong hiche in a chun agache tauvin ahile, In chu fencing akigen tup chet jengin, chule gate chunga chun aging thei dimset akikhai e. Amahon jong gate chu ahung gu tauvin ahile, achung langa bell ho chu ahung gingin, chuphat chun a inneipi chun meipum ahin kichoi doh in, koi gucha ham mi in a lut gu chu tin gate lang chun ahung e. Hiche pettah chun bah ho chu ahung lengdoh uvin bell ginna chu abo tho jeng uve. Ahinla a inneipi ahung pao jeh chun bah ho chu aleng phei kit uvin, a inneipi chu attack abol uvin, athat uvin, asa chu ane uve. Ellie te family in jong hiche in a chu lut tei ding agong uvin, aning langa chun nala kohom khat aumin, hichea kon chun lut ding ati tauve. Apa chun, kei kalut masat ding, ihemtia kalut doh jou tengle nangho jong nahung lut diu ahi tin ama chu alut tan ahile alut doh jel jenge. Hiche jou chun aji chate chu ahung lut tauvin ahile, rattlesnake kiti ameiging le na chasa ji ho khu ana um tan ahi. Chapangpa chun amu phat chun aban achal thei tapon, chule hiche gul husa chu bah hon jong ahin ja uve. Hiche gul chun chapangpa chu achuh ding kon chet chun, bah chu ahung lenglut in gul chu ahung thatdoh paipai e. Hitichun khosunga chun apeng den jeng uvin, chule anu jong chu achaina pen a hung lut man lou apen jeh chun bah ho chun anung langa kon chun attack ahin bol kit in, akeng chu achuti pepi jeng uve. Ellie pan jong aji chate athi gam ding phat chun aman jong thingtah bona machine chu aga on tan ahile, hichun machine agin gin chun bah ho chu ahung lengdoh kit uvin, machine umna lang chu ahin del uvin, hiche machine a chun alenglut uvin athi thu thu jeng uve. Hiche jou chun amaho jong chu insunga chun aga lut tauvin, chule Ellie nu chu akisuhkhahna chu ave tauvin ahile, akeng chu akiha suhkhah lheh jenge. Chule hiche bah ho chun akhut nau, ape nau ahi jeh chun infection aumin, chule antibiotic angai kit tai. Ajing jingkah in Ellie toh apa chu matah in hitichun hiche lai khosunga chun aga potdoh lhonin, antibiotic hol le chun aga vahdoh lhon e. Hiche lai town sunga chun mihem kiti mongmong aumpon, athip chet jengin koima amudoh lhon poi. Amani jong medical store khat a chun aga lut lhonin ahile, asunga chun mithi jong tamtah ana um uve. Hiche lai store sunga mithi ho chu Ellie chun aga ven ahile, hiche mihem athi ho sunga chun hiche bah ho chun atui tamtah tah chu athauvin, ama chu atija behseh in ahung peng tan ahile, bah ho chun ahin ja in attack ahin bol got tauve. Chuphat chun Ellie apa in jong hiche chun mei fire alarm chu aga on in, hiche chun tui chu ahung kithe jal phat chun bah ho chun hiche tui ho chu attack abol uvin, amani jong chu hiche kah a chun amani jong chu store a pat chun ahung jamdoh nana lhon e. Hitichun amanin jong kipah tah in lou chu ahin kilahdoh lhonin ahung lhon tan ahile, pam langa chun lampi a chun priest khat toh hin ana kimaito uve. Hiche priest pa chun Ellie toh apa koma chun, keiho group a hung jao lhonin atin lekha chun asun in avetsah e. Ahinla Ellie pa chu anom pon hitichun adalha lhon tai. Adalhah jou jou lhon chun priest pa chun akam chu ahin kan ahile, alei chu ana kitan in tijat jat aum jenge. Hiche holoi group chu imadang ahipon, amaho chu satanic ho ho ahitauve. Hitichun Ellie toh apa jong chu in chu aga lhung lhonin, hitichun anu chu ajen le uvin, lou ho chu akap tauvin ahile, anu jong chu ahung oldom e. Ellie in jong aloi khat Rob kiti pa chu anei in, amau toh chun akihou jing ji lhonin, hiche pa chun ahin sei kit in, kei jong ka inkote jouse athi gam tai, chule tua hi North langa kache ding ahi tin asei e. Ajeh chu North langa hi mi tamtah asuhchai in, chule hiche gancha ho jong, hiche ganhing ho jong hin tha anei pon, gamdap ahi jeh chun amaho jong achat thei poi tin asei e. Chule Rob chun, nangho jong North langa hin jon uvin nang hin kimuto hite, hiche langa chu refugee camp um ding ahi tin ahin sei e. Chuin Ellie in jong a inkote koma chun asei in, North lang jon tau hite, North langa mi tamtah jong asuhchai in, chutah le hiche langa khun shelter jong um in, chule camp jong hoitah in um in, chule hiche gancha ho hin, bah ho hin tha jong anei thei tapon, achat thei pouve tin asei e. Ajing jingkah in hiche satanic ho ho jong chu aloi phep khat a chun ahung kit uvin, Ellie te family chu amaho group ma jao dingin ahung tem kit uve. Ellie pa jong anom kit pon, ahinla khat ho chun Ellie seh seh chu adeicha kit uvin, Ellie chu jao dingin asei kit uve. Hiche pa chun Ellie adeina chu ipi ham tia ahile, mi hangsan tah ahi jeh chun aman jong Ellie chu adei mama jengin, a group a jao henlang hile, mi tamtah hitia hi hung pung cheh cheh ding ahi tin asei e. Ahinla hiche satanic ho chun asei teitei phat chun, Ellie pa jong chu anom pon, insunga chun agalut kit in, shotgun chu ahin kilah doh kit in, khat ho chu adoi in, gangchel in hilai kon in potdoh uvin tin meipum a chun adoi tan ahile, khat ho chu hilai mun a chun apotdoh tauve. Jan in kot ahung kikoi uvin amahon jong parda chu aga hong doh uvin ahile, pam langa chun numei chapang khat ana um e. Numei chapang ahi phat chun amaho alungset uvin insunga chun alutsah tauvin, hitichun akihoupi lai tah u chun a phone tamtah ahin poh in hichenu chun alarm ahung ding tan ahile. Chupet tah chun bah ho chun ahin jah phat chun in chu attack ahin bol uvin, a in a chu ahin phut vang soso uve. Ellie nu le apan jong hichenu a kon chun mobile phone sese chu alah in twi lah chun aban de kot soh, aban de lut soh kei tan ahile phone ho chu athip soh kei tauve. Hichenu chu koima dang hilouvin satanic member ho mama chu ahin, hiche lamkai pa chun hiche lai muna chu ahin sol kit ahi. Hitia kiboi kah lah uva chun mi phabep khat chun Ellie chu ana gudoh kit uvin pam lang chun ana kai uve. Hiche pet tah chun apinun amu phat in apinu jong aga del jel kit in khat ho chu aban but lhu in aman jong peng kit in apeng tan ahile. Hiche pet tah chun bah ho chu ahung leng kit uvin apinu ti mi phabep khat ho chu aban tha soh kei uve. Hiche lai muna chun vangsetpi chun apinu chun Ellie ahuhdohna lama chun ama chu athi tha tai. Hiche pet tah chun alamkai ho toh mi phabep khat chu ahung kit uvin Ellie chu akai kit uvin hitichun ajampi kit got uve. Chun Ellie anaopa toh apa toh anu jong chu akitho uvin Ellie nu chu ahin delpe kit uvin khat ho chu ahin kidelpi uvin hitichun ban neichan khat ho chu ahin that soh kei uve. Ellie apa chun alamkai pau didi chu aluchang chu meipum a chun asun chen deh jengin lungna chim um lheh jenge. Hitichun a inkouvin akithouvin anada in khat ho chu ahin ban tha uvin ahinla numei ni vang chu ahing hoi uve. Ajingin Ellie te inko jong hilai mun chu adalha uvin north lang chu ahin jon tauve. Hitichun amaho jong ache ache che tauvin ahile ajo jona in hiche refugee camp chu aga lhung tauve. Hiche lai muna chun mi phabep khat jong ana um uvin ana sohcha uve. Hitichun Ellie toh anaopa toh anu toh apa chu asohcha nana uve. Hitichun achaina scene a chun Ellie toh aloipa jong chu thelpi a chun bah ho chu aban neichan ahin kaplih lhonin hitichun a film jong chu ahung kichai paipai tan ahi. Hello loite ho, abonchan nahin ngai chun kipa thu kahin seiyin, aban video a kimu kit kah diuvin nabonchauvin nadamsel cheh tauvin.